Is
ding daratang mamalita, king kaligtasan. Niyo kasanting daang pangalan, karing bundok, ding daratang mamalita, king kaligtasan. Niyo kasanting Anting meto nga familia, mitipon tamo kilagin ni pampo ning anak, kampo ning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginoo tamang Jesucristo, ing lugod ning Dios sa ting pamakisan metong ning banal na Espiritu, mantabe kay kayungan. At kaya ka antimurin. Viva Apon Tiago! Viva Apon Tiago! Palakpakan tayo po yung kaya katamong patulunan. Pakamalan kong kakaluguran, kaniti pong aldo pagmulantaya, yung kaya katamong dalo baryo ng Apon Tiago, king kayang mabilog abalayan ning Betis, bani paramdam, king itamongan, metong tamong familia, metong tamong balayan, mi kakalugod, mi papagmasabal, at mi papakiramdaman, karing kaya katamong pamangailangan, ampon kasakitan. Kaniting banalamisa, nyawaran tamo, king grasya ni Ginoo kapamila taning panalangin ng Apon Tiago, king ikatamongan misasan metong tamo, king kapayapan, ampon lugod, king balang metong. King katahimikan din kaya katamong puso, kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ning misteryo ning lugod ning Dios, kaniting banal yu Kristiya, kaya katang kilalanan at pagkalungkutan, detang dakalapinandit, mila ko tamo masabal at lugod king balang metong, mila ko tamo lugod at masabal karing sarili tamo. Anyawaran taming kapatawaran ning Ginoo at ning balang metong, kaya katamo. Ginoong Yesus, ikang pepakit kaya kami king dalan papunta king iba, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoong Jesus, ikang minye kaya kami king pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoong Jesus, ikang maya papastol, at atahid kaya kami king alanganggang biye, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa lubos mayupaya pakaluluan na katamo, at king pangapatawad daring kasalanan tamo, iuli na katamongan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, dinan ming tetagan ning inkasalpantayanan mi, at gawan ming kawangis ning kasalpantayanan, ning nuan Apostol Santiago, king bugtong anak mo, ipagkalub mo naman sana, alang-alang king kayang pamamilatan, king kapulungan mi, maging metong yang mabiyewaganing kaligtasan para karing sablang tao. Idinganadwan mi kay ko Diyos, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang po magari kambe mo at ning banal na Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Amos. Pakiramdaman yu iti, ikayong dadakurak karing taong at syuking kalipitan, at magkapilit lumipol karing pakakalulu ning bansa. Ikayo mismo sasabihan yu king sarili yu, milabas no sa reting aldo pangilinan, bana pisalita na inkyakatang trigo. Bakit iya pamapupos ingal doning painawa, ban makapagtinda na kayong pasibayo? Kanita, itas minaing presyo, at agamit minalang pasibayo ring panyukad at timbangan aeus to, para apameriatnan mila ring manyali kaya kami. Api salimi ingalang silbing trigo king mata sa presyo, maninton kaming taong pakakalulu aalang pamayad, karing kayang utang,
agyang king alagara mo ring kapari sa sandalyas, at iya sa liwan miyang anting alipan. Daratang na yung panahon ay palbog king aldo king kaugtuan, at dalom duming yato king kalibutnan ning aldo. Ako ing ginon Diyos ing magsalita kaniti. Ding ke kompiesta, gawan ko lang aldo ning pamangutkot mete, at alilang ko lang pamanangis, ding masayayong pamagkanta. Pasatsat ko laki kayo ring buntok yu, at papamiblasan da kong imalan a magaspang. Mangari ko karing pengaring manangis, king pangamatena, ning bugtong dang anak alalaki. Maging maplasya ingaldo ita, ang gaking kawakasana. Daratang na ing panahon, aparatang kong danop king mabilog a bansa. Dumanop laring tao, dapot para king pamangan. Kumawula, dapot para king danom. Dumanop la at kumaw king amanong manibat king Ginoo. Ako ing Ginon Diyos ing sinabi kaniti. Gumalala ring tao, manibat king dayat malatamete, ang gaking Mediterano, at manibat king dane norte, ang gana king aslagan. Gumalala keni at karin king pamanintunda, king amano ning Ginoo, dapot era akit iti. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalit ta pakibat. Mubukod king tinape yang mabibiyeng tao, nune king balang amanong manibatan king asbok nin Diyos. Mubukod king tinape mabibiing tao, nune kimbalang amanong manibatan king asbok nin Diyos. Mapalad laretang taong tutupad king kayang tuntunan, detang kaya maminto king mabilog dang puso. Pagkapilitan da kang soywan king mabilog kong puso, mo pa intulutan ing kakulang labagan ding kekang kautusan. Mubukod king tinape mabibiing tao, nune kimbalang amanong manibatan king asbok ning Diyos. Maragul ing pamagnasa ning kakong kaladwa, king kapilan paman, abalo ko sana ring kekang kautusan. Pinili kay dalan ning kapamintuan, ding kekang kautusan, kula kakalingwan. Mukabud king tinape mabibiing tao, nune kimbalang amanong manibatan king asbok ning Diyos. Ako pagnasan ko lang tuparan ding kekang kautusan, bayong biye kekang ipagkalam, ulining kekang katuliran. Anti kong susunga, uling sabik ko lang pagnasan ding kekang kautusan. Mubukod king tinape mabibiing tao, nune kimbalang amanong manibatan king asbok ning Diyos. Ituro me, o Ginoo, hing sukat kong dalanan, king maya padalan, karin mo ko tayran. Ingginuman tabi ake kayo. At kaya ka antemure. Pamamasang iba't king maya pabalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka, o Ginoo.
Kabang maglakad yay Jesus, ikit ning metong atalapan nying ilbuwis, ami lagiwan Mateo. Makaluklok yaking kayang opisina. Nga nang Jesus kaya, tara, tuki ka kanako. Agad-agad tinikdo yay Mateo at tinukiya kang Jesus. Inyang Jesus kasalukuyan ng makipangangketa karing Mateo, at ilo naman karinding dakalatalapan nying ilbuwis ang ponding makasalanan. May kisulu lakarela at dingkeyang alagad. Ding mapila na pariseyo, ikit dayti at ngarang sinabi karing keyang alagad, bakit makisuluya karing talapan nying ilbuwis at karing makasalanan ning ke kayong maestro? Dimdam ng Jesus at nga nang may kibat, ting tao nga lang sakit, lamangailangan doktor. Nunireta mo nga ting sakit, ilaring mangailangan keya. Pag-aralan yu, nung nanoing kabaldugan ning antikaniting kasulatan, pakalulo ing buriko, aliwa ing sakripisyo. Pablasang ako di natang banausan kularing banal, nuniring makasalanan. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Viva Apong Tiago! Ayan, aldo-aldo na po yan. Sadya yun no po rin puso yung minum na kong nanong inuman nyo. Irbesarta ng pong karbedilol, bala po magmisa tamo. Baka nitay ako po, siguradong alang mabawas kay katamo po tang bibiba ko. Kumusta kayo po? Pasensya na po uling bayo kong tabas. Sabi da, lupa na ako na naman kanong grade 3, king ka na ako pong tabas. Paano pa yayo po uling? Kailangan ko pong medyo magpasanting lalong bayin tao uling. Paano pa yayo po? Kaya pong daratang at July 10 to 23, batingan da ko po saguli, ban mamalimus ko po, king medyo mas mara yung lugal kesa Kenny. So, masaya kayo po uling. Yapon Jason po ing kayabe yo Kenny. O yan, ha? Ayan, sulitan niya po yapon Jason kabang ala ko po Kenny uling. Mikitikit tapas si Bayo, Ken pong piyesta. Kumusta kayo po? Pakikutnan mo naman yung kasiping mo, mabiya ka pa, nga mo kaya. Okay, kaniti pong mumunang aldoning pamuklat ng katamong Dalo Barrio, pabusten niyo pong ating ko pong sabihan mapila na bagay kay kayo, anting paganaka, anting introduction, kaniti pong katamong Dalo Barrio. At aliwa po ini maging sadya tamong buring damdaman na homily, uling first part na po nini, pabusten yung basan ke, agpangking kanako pong panimanman, kung makanano ya po, may gumpisa. Ini pong katamong Dalo Barrio at nung makanano tayo pong susundo keni, sinulat ke po ining umpisa na niniban, ala ko pong akalingwan. Mumuna, masanting pong lawan tamo ing aldong ini, anting pamagsadya ng Apong Tiago kaya katamo, sa sadya na katamo ng Apong Tiago, ban nano, ban maging malino kaya katamo, nanong gawan tamo at nanong asahan tamo, karing darat ang aldoning pamandalon, karing kayang Barrios. Inya masanting kaya katang balikan, nung nanong penibatan, naniting Dalo Barrio, kaya katang umeng gawan, umpisan tamo bukas. Migmulaya kano iti, anyang panahonang, kanino po panahon, may gumpisa yung Dalo Barrio? Panahon na pong, impay kakaluguran yung pari, Apong Greg, okay? May gumpisaya niyang panahon ng Apong Greg. At ako niya po in-interview Apong Greg, at ako niya po inagkat muntaken, ni po tayo tapo mayari nung explican niya po yung, nung nanoya penibataning Dalo Barrio, niyang umpisane. Pero misan pasulat ko po, at buri ko po sanang misulat nga niti, ban makarecord ngan po naning original sangkan niting Dalo Barrio. Pero, mapalyari ka nung menibatan niya ing ideya, uling dakal kay katamo, eta naman mipunta ketang awsandang Camino de Santiago, king Compostela karin king Spain. Itang Camino de Santiago, dala niya, at painturo niya ngan, mayari ngan king Katedral ning Compostela, Spain. Nung no ka rin paniwalandang makalibing iya, Santiago Apostol, inya magsilbiyang local version nitang pilgrimage ay ta, ingke katamong Dalo Barrio. So pasibayo,
ing dalo baryo ini antiyang pamaglakbe, pasibayo, metong yang limbon, at abe-abe tamong maglakbe, papunta king kaganapan ningdi. At anting maglakbe, atin tangang panibatan, at atin tamo siyempreng pupuntalan. Pakikutnan ming kasiping mo, kutnan mi, lawen me pa, no kamunta nga mo kaya. O kaya palitan me, no kabat nga mo kaya. Ating maglakbe, at ating panibatan, ingke katamong pamaglakbe, at natural ating pupuntalan, ingke katamong pamaglakbe. King Camino de Santiago, karin king Compostela, Spain, alaliwa kanuing ruta, amalyari mong pipag-umpisan, king pamaglakbe, papunta king katatawlian, niting pilgrimage sa ini. Bakit? Uling kanong kanita, anya alaliwala ring ruta, apagumpisa niting pilgrimage, ing pamaglakbe da kano, king umpisa kanita ring tao ka rin, magumpisaya ka ring kanya-kanyadang pamibale-bale. Inyamarakal la ring starting points na nining pilgrimage, ka rin king Camino de Santiago. Inyamas masanting mo naman, ikatamong ating local version niting pilgrimage, king Camino de Santiago. Manibat ngening dalo baryo, aldo makyabe kayo. Nino pong mangako, aldo makyabela. Alang mangako kayo. Ang mo ninong sabyandang panikwanandang makyabe, aldo. Ala pa mo rin. Ayan, miragdag na ko man bagay. At least panikwanan tamo. Makapakyabe tamo, aldo. King kaya katabong dalo baryo. Masanting kaniting dalo baryo, isipan at ganakan tamo, ing limbon tamo, magumpisaya, karing kaya katamong pibale-bale. At imeto nga pari kanita mig-remind kaya kami nga na, mas masanting nga na, at tutunan yan nga na, balang sisimba ka, ing pamuklat na prosesyon, ing entrance procession nga ng makanyan, magumpisaya, potang lumwal na kaking balemo, bayo ka simba. Kutang, bayo ka miratang king pisamban, nung tutuyaping meto nga prosesyon papunta king misa, ingke kang pamagluwal king bale, dapat na niyan, tutok na kang kamagindredos king dalan, potang papunta ka pisamban. Dapat na niyan, kapabo tatayang weting, bayo kamiras pisamban. Okay? Dapat na niyan, kamamalengki, bayo ka papunta king pisamban. Tuknangan mo pa nga ning sadya mong gagawan, at ini, eyo pa nagkasanding anak iyo, bayo ko miras king pisamban. Inya ka no rin aliwang anak ngeni, labisang munta pisamban, uling bayo lamiras keni, mga barug nalat, mga panagkaslay niya, no bisang mumunta keni pisamban. Inya masanting ganakan tamo at tandanan tamo, amiraras kayo keni pisamban, king meto nga prosesyon, kalwalyo, king ke kayong bale. Amen. Nagkakaintindihan tayo, okay? Kalwalyo king bale, papunta king bisita so pisamban, uumpisan yun ing entrance procession. Lakwan yu ing sadya yung gagawan, lakwan yung sukad yung lubo, kaya dalayo king pisamban, tuknangan pa mo yung aliwang gagawan. Isadya yung sarili para king pamananggap king banal ng katawan. Amen. At kanita, manibat ka nga pong Greg, anyang gawan din ning dalo baryo, anting kalibe na ning sadyang nobena, kanita kano, inipong dalo baryo, may research ko, ing dalo baryo gagawan niya po kano, makapalubya keng nobena. Magmisaya ketang baryo, at ketanggat pa na po ning nobena kening pisamban, magbalik ya ing krusada, ing larawan ng apon siyago keni, magnobena keni, at kaibat magbalik na naman kanita king baryo, magmisa nga bak. Medyo papagalya mo pen, itang arrangement na. At tuloy-tuloy siya mayaldo hanggang mayariya. At misundo kanoy ni hanggang panahon ng apong Ed, among Emil, at apong Ray. Pero inyang panahon ng among raw, may yapa ng ilwalying dalo baryo king novena, at idusog ya iting apulong aldo, mas maranon, king kakatamong mismong novena, ban midalawan at milaganasan daring apulo ng komunidad, asasakupan ning parokya. Makayabe ni karin, ing Villa Santiago, at ing gawad kalinga, ring pekabunso, karing katamong komunidad. At sindo tamong ini, atin tamong, pero,
Atin tamong digdag, ganyang milabasa na banwa. Huling digdag tayong pamaglan niya, karing masakit. At pangadyan niya ing panalangin ng apon siyago. Pero, dahil ngaliwang baryo kanita, kaya rin nanita, mikalimbunla o tambuli ketang kabengyan. Pero kaniti pong banwa, itang kinabukasan, gawan tamo, itang sadya tamong gawan. Maglanya tamong masakit karing baryo, pangadyan yung panalangin ka nga pun siyago itang bengi. Pero itang kinabukasan, kaniting banwa, dumurot yayapong siyago, no karin. Karing sityo at karing mapila na purok ning baryo, kutang, ban numano. Simple mo, ban komustan at pakipagkwentwa na lang hapon siyago, ring kayang may Mario at ring kayang may Malen. Makanano, atin pong mi talagang mapila na sityo at purok karing kaya kayong baryo. Tuk nang yaing dalo, karing mi tuto ka sityo at purok. At karin, ating mi talagang meto nga bale o meto nga lugal, ban numano. Ban mi pakilalaya pa si bayo kay katamo, ing paralan ning base ecclesial community. O awsan tamong, ing kaya kayong familiar na kaya kayo, BEC. O mas masanting, maging pamilyar tamo kaya ni BEC, no ne mga lating iglesia, mga lating komunidad kristyano. Nanong gawan ka rin at nanong pangarap tamo. Eya mo Bible sharing ing BEC, pag nakakupo kaya kayo. Eya mo Bible study ing BEC. No ne panikuhanan tamong mitipon-tipon, mi buong mga lating mikilakilala, mi papakiramdaman, mi kakalugod, at mi papagmasabal, ami siping-siping bale, at mi babaryo. Itamungan, pero lalong-lalo na, retang mapapansin, detang yuli pisamban, retang makaramdam king amano ning Gino, at detang makatanggap karing sakramento. Ban etamo mo mititipon, ban mi pagmarites, nuning pamitipon tamo, totoo naman, at inya pamurin pong marites, pero king BEC, ing marites tamo, makasentro ya king amano ning Gino, ding karanasan tamo, ding problema tamo, ding pamangailangan tamo, idulog tala kaniting kaya katamong BEC. Pero, mayayari ka rin ning BEC. Siyempre, ing nasa tamo, kayari tamong gagawang mga lating komunidad kristyana at pamilya. Burita mo, itamongan, miyuli tamo, king bisitas. Lawan niyo po, karakaltanan din king dalan. Alano na naman din tao makaluklok, king kaya kayong luklukan. Huling mas burita mo, itang masaya king kilwal. Inya yung pagnasan tamo, damo kilala ring tao, tetang gagawan tamo king kilwal pisamban. Kaya talang tipunan ka ring mga lating komunidad, iyuli tala, keniking pisamban, deting tao nga reni. Tang makasimba tamo at dakal tamo, pero mas migit ka rin, aliwa mo itang dakal tamo. Nune dakal tamo, pero mikilala tamo. Kutlon nyo na mo po yung kasiping iyo, kilala yan. O iting pagnasan tamo, king kikatamong base ecclesial community. Ating panikuhanan tamo, mo may papagkwento at makiramdam king balang metong. Nune datang ingaldo, mi kakalugod at mi papagmasabal tamo. Karing kaya katamong mismong mitutong bale, ding misisiping-siping bale. At pasinagya pa mo po iniking gagawan tamo, sana tamo tatabili. Amen. At kaduat katataulian, kaniting dalo baryo, kalupa po'y milabasan, may yapan tamong miabeya, mitampokya, at mi parangalanya, nanuya po ining kasiping ko keni, nanangaus keni, ing relikya ng apong tiyago. Bali po nanong partine ning katawa na ine? Bali po nang partine ning katawa na? Nanuya po. Oro, pilaning banwang kayabe tamo ini, balo nanuya? Partine ning kayang butol. Okay? Ini pong relikya nga ini, partine ning butol ng apong tiyago. It is a part of the bones of St. James the Great. Iapong tiyago, ining kayabe tamo mismo keni king kayang katawan, iapong tiyago amenakit at akayabe na mismo
ning ginutamong Yesu Kristo. Bukod kinganyaran tamong grasya, at agkatanda kayo kalupa, inyang milabasa na banwa, kaya rin ning balang misa, agkatan ko ring taong lumapit, mapis at mamuge, kay ning relikya ng apon siya, emo ban manyawad grasya, emo ban manyawad pakibat ka rin kayong panalangin, no neaduan ko kayo, panamdaman niyo king presensya na ning relikya ngayon ni, ing katutuan ning katamong paniwalan at sa salpantayanan. Aliwa mo mi pakibatan ning katamong panalangin. At itay nga duwan tamo, masanting. Pero king harapan na niting relikya ng apon siyago, meto nga tao at santong bibiye, adwang libong banwaning nilabas. Kaya betaya mismo keni, king kayang relikya. Arap na nining binutil, partining kayang katawan, o ining meto nga taong kalupa mo at kalupa ko, tino kiking gino. Kalupa ng Mateo king Ebanghelyo, inagkat nening gino'y Tiago at likwaning kayang pangabalanan. Gilutan dari Santiago at Mateo, ing karelang gagawan, ing biyerang manasan at biyanang manying ilbuis Mateo, ing buri ng sabyan, likwan ding biyerang mababa, likwan ding biyerang makasalanan, gilutan ding biyerang manasan at manying ilbuis. Banano? Banarapan ing meto nga bayong biye. Nanong biye? Namanasan at namanying ilbuis. No biye manalakad komunidad. Biye pamilya. Biye tutuki kang Kristo. At totoo, masakit ing gugulot king meto nga biye, king dating biye. Masakit ing magbayong biye. At maralas king pamagbayong biye, ilako mo ing sadya mong gagawan, ilako mo ing sadya mong paralan, at pati na retang bage kaya kamanyaman, ilako mo nga niyan. Pero yung peka masakit, king pamagbayong biye, potang bisa kang magbayong biye, pero renga aliwang tao, dakala sa sabihan. Kero nga kupin, nung king biye bisa kang sumulong, paboren mo ring bubulong. Ing maulaga, tutuki ka king Gino, at balo mo ninong tutukyan mo. Gilutan da nga nini, para king meto nga mas makabaldugan, abiye. Hinya pong misan, atin kanong meto nga karpintero, isalikot, kubalo nung makiramdam niya, isalikot tanya mo king lagyong Edmond, okay? Isalikot tanya mo king lagyong Edmond, ining karpintero ngayon ni. At ining Edmond na ini, ining karpintero, malapit na yung mag-retire, king kayang pamangarpintero. At magobraya kanita, king meto nga kontraktor, ing lagyo na Mok, pero iya po kaya na napelido, ini pong kontraktor ini. At magpaalam ni king kayang amo, ining Edmond ay ni, sabi ng makanyan, pisa na akong mag-retire nga ng makanyan, puri ko ng lakwan ining kabiyaya na ini, at bisa na akong may biye-biye manyaman at payapa, tahimik, kaya bening ka na akong pamilya, nga ng makanyan. Pero nga ng makanyan, amis ko, ing bayad mo ka na ako, pero kailangan ko ng gawan ini, para king pamilya ko. Sabi na naman nining kontraktor, sige, nung yaning buri mo, pero malungkot at mabayad king kayang lub, ing pamaglako na ning kayang peka paboritong magobrang i-Edmond. Pero bayo yam ako, sabi na nining kontraktor ay ni, atin kong ibiyeke kang tauling project. Atin kong ibiyeke kang tauling project, bayo ka mag-retire nga ng makanyan. Pero medyo mabayat king lub na nining Edmond, uling bisa niya talagang painawa king kayang obra. Pero sindo na pa mo rin itang obra. At kabang pag-obra nining bale, matamad ne talagang matamad ining Edmond. King sobra na ng katamad Edmond, pipatsa-patsa na niya yung bale, na sinimentong masalese, peka danumana niya mo itang simento, peka tipid na yung makanyan itang bale. Nano namong pengabit na, uling matamad ne talaga king kayang gagawan. At mayari itang bale, substandard di itang bale. In-inspeksyon ng Mok itang bale. At kay ba't nang in-inspeksyon itang bale, binyeneng Mok itang susi kang Edmond. Sabi na, oy niing bale mo para king retirement mo nga ng makanyan.
Nung sanang balo namong Edmond, na itang tatalakad na nga ita, para kayaya, sema sana. Pekasanting ne sana. This is your house. And this is my gift to you. May biglay Edmond, at meri na yaking sarili na. Nung balo na mo, ay tatalakad ng bale, para kayaya. And so it is also with us. Nung balo tamo mo, ay tatalakad tamong bale, at tatalakad tamong balayan, para yarin kay katamo at para ka rin kay katamong kaluguran. Pag masabalan taya, yung kay katamong balayan. If we could just do it over again, gawan tamo. Pero minsan taulina, banasagip tala rin kay katamong pakamalan. We cannot go back again in building our houses. So now, kabang pagumpisan tayo pa si bayong tatalakad panibayo, yung kay katamong balayan, kapamilatan na niting dalo baryo. Choose wisely. Build wisely and beautifully. Follow the Lord constantly so you can build a strong house. A strong house, beautiful and restful enough for you and your family. Kaniti pong dalo baryo, umpisan tabong pasibayo at isundong manalakad bale. Matibe, bayo at masanting abalayan ning betis. At syukeka, at syukanako, nung makanano tayang italakad din kay katamong balayan. Adwan taming sahop ng hapon siyago, banapasanting taya, apalagu taya, yung kay katamong komunidad Kristiyana, kay Tibetis. Mipapagmasabal at mikakalugot. Amen. Viva Apong Tiago! Palakpakan tayo po yung kay katamong patulunan. Talakad tapong eni at gampanan tamo po ing pamamendisyon ning laro ang magamit para king pamaglanya karing masakit. Manalangin tamo. O Diyos ning pamamatula, pinili met tinubo din kay kanganak, ban pakayapa ning yato. Pakapakiramdaman mo saning kaya kaming panalangin ning kasalpantayanan. At ipabal mo ingupaya ning kaya kang banalay espiritu ing mapamatula, kaniting maulagang laro, kaniting makapasno paglanya, kaniting malaregalo, kaniting bunga ning gabon. Panwanan mo iting laro at papagbanalan, baking ating agamit. Gawan mong metong alunas iting laro, para ring hanggang milanyan kaniti. Pakayapan mo katawan, kaladwa at espiritu, at ikabos king balang kapansanan. Itiadwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang po ang mahagari kambe mo, king kameto nga ning banale espiritu Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. Pakamalan kong kapatadi, Kristo, kaluguraning banala kapulungana, antabayanan ng poningatane. Ulinita maraptamo kaya king mitmong kapanaligan, kabang nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, ipagkalob mong miligtas laring sablang tao, at abalura ing katutuan, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ipakit mo, o Ginoo, ing malasakit mo karingalang obra, ipagkalob mo ing agadlasang manakit matatag, akapanintunan, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, maging metong kasanang santungan karing mayalipusta, metong asantungan king oras ning kaligaligan, ipanalangin mi keka, o Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi.
Ginu, saupan mo kaming tupad king batas ning lugod mo, kapamilataning pamanurumo ke kaming mitatambayan, ipanalangin mi keka, o Ginu. Gino, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Diyos, save pami, kapamilatan ding panalangin ng Nuan na Santiago. Saupan, ampon pakiramdaman mo kami sana karing kayadwanan mi. Iti sanang pamaglakbe mi king biye maging metong yang pamaglakbe ning kasuywan karing kaparaming tao. Iti adwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kayo kapatad, baning daon, tamo batanggap yara paning Diyos, ibpang lubos mayupaya. Tanggapan niya sa aning Gino, iting dahon karinggamat mo, kingi kapuri at ikalagayan ng kayang lagyo, king kaya katangi kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, lalapit milake kadeting ahin mi, kaniting kapigaganakan kang Apostol Santiago, alang-alang king kayang pamamilatan, makapibiyebye ke sa agpangking ebanghelyo ng Kristo,
at makasawop mikalat king kasalpantayanan kaya, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya ka, ante, iyat nayo ring pusoyo. makayat nano, Pasalamatan tayo ing ginua Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat ampon matulid, sukat ampon makakabos, ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karino ginu, banalay pa, mayupayang tutua talanganggang Diyos. King kapamilatan ng Kristong ginumi, inyang kasulo no king taulingapunan ding kayang alagad, tinatagne para kapilan maning meto nga makakabos sa kapigaganakan, hinggil king kamatayan. Dinawne kay kaing sarili ng ting korderong malinis at matampang ay ning ganap pakapuryan kay ka. Pabanalan mo rin kay kang talasuyo, king pangasesera kaniti muring banala misteryo, banding sablang tao king mabilog ayato, miyas lagan laking meto nga kasalpantayanan at buklorano ning metong mong lugod. Ulinita, dururup kami king dulang niting makapagmulalang sakramento, ban king pangataglusan mi king yubo ning grasya mo, miwangis kami king maligayang askemo, inyasat ding at syubanwa at atsukete king yato, misasan meto lang sasamba at daralit bayong sunis keka, at ikami kambe ding sablang tapok ding anghel, kukulisak ming mitmong tula, alang tuknang ngaming daralit. Ikapining banaloy pa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinitay panigapumi, hitugtugming espiritu monte mo yung titi pangambon kareting ayin mi, ban pabanala nala at para kay kami, gawa nalang katawan. Hampon daya, ning ginuming Yesu Kristo. Hatatandaan na pakanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang lubdinaw ning biyena, king pamaylas sampon kamatayan, kinwane ing tinape. Pasalamatan na kampon pinuri, piraso ne, at dinwang ne karing disipulo na ngana. Wanan iti kayo nga at mangan kayo kaniti, uling iti ang katawan ko, hamidaon para ke kayo.
Makanyan mo naman kay ba't ni nga punan, kinuwaning kalis. Pasibayo pe pasalamata nakat pinuri, dinwang niti karing disipulo na ngana. Wanan iti kayo nganat minom kayo kaniti, uling iti ang kalis ning daya ko, ing daya ning bayan po na lang hanggang tipan, ami bubu para kay kayon pon para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran na rin kasalanan, daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyangin gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ang po ning pangasubli ng mebye, daraon mi kay kaiting tinapin ning biye, ang po ning kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ang pon sumuyo keka, kaming ansanang mi sulusulo, king katawan ng pondaya ng Kristo, tipunan na kaming antimong metong ning banal ay Espiritu. Ganakan mi oy pa ing banalakapulungan mo ang makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod kambe ng Francisco ing Papa mi, at Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pondiakono, at ding sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad ming minuna ng pepay nawa king pihong kapanaya ning pangasubling mebye, idala mulat ding sablang miangon na biyeking pakalulo mo ketang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kamingan pagamwa mumi, gaon mo kamingan karapat dapat magkamit king bielanganga, ban kambening na Virgen Maria induning Diyos, kambe ng San Jose ng esposo na, kambe ring nuanay apostol, Santiago, at kambe ring sablang banal, ami biyebye kalugod-lugod ke kaking ke kamanding panawon, apuryan ng pon apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayupayang tutu, kagumning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalanganga, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalanganga. Kambening maragula kapaniligan king Dios sa malugod at malingap kay katamongan anti mikakapatad at meto nga familia. Maustamo kayang ini kapamilataning panalangin na tiro ng Kristong Ginoo at kapatad tamo.
kasalaken, nari emukes may sa ultim tukso, emukes may sa ultim tukso, nunei haus king maro, king maro, ipamingat Ikabos mo kami, king sablang marokoy pa, malugod mong ipaggalubing kapayapan, king panahon mi, baan king gasaw paning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanali paning kasalanan, at mikabiyos kami ngalang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ng pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling kaya kayong kayarian, Kayapayan at kayo ligaya, pa yan, ating ligaya, maggaman, maggaman, king alananga. O Diyos, say pami, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. E mula sana babalik ding kasalanan mi, no ing pansinan mo, ing kasalpantayanan ing banal kapulungan mo, at pamayapan ang ponpisan metungan me, agpangking kaburian mo, ikang mabibi ampon mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabi sanang parati kay kayungan. At kaya ka, Ing masayang paralan ng timika kapatadidake, tangin iking balang metong, ing tandaning kapayapan, ampon pamikakapatad. Pakamalan kong kakaluguran nyo, ing kordero ng Diyos, nyo Yeso Kristo, ing lupa ning lugod at pakalulo ning ipa, nyo milalako king kasalanan ning yatong mapapalad tamo, ikatang mayayaos ban makirake king biye at misyon ng Kristo. Ginu, ek matampang tanggap kaya ka, dapat kasmay nga mano mo, at kumayap na ako.
Manalangin tamo. O Diyos, save pami, ngening tinggap miting sakramentong pawag at pasaring alang hanggang kaligtasan, king pamagmasusim king kapigaganakan kang Apostol Santiago, magsilbiya sa makasahop kay kami, king kasalukuyan at king bialanganga, idiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Tuklok tapos saguli para karing mapilan pong kapabaluan. Bukas po, magumpisaya po yung kikatamo pong Dalo Barrio king Barangay San Nicolas at makoya po kening Pisamban yung kikatamo pong larawan ating relikya ng apong Tiago king alas 4:30 na po ninggat panapon at magana po king alas 5:30 ninggat panapon karing king visitas ng San Nicolas king Banalamisa ating pamaglanya karing masakit. Kaibat na po San Nicolas, July 7, San Miguel, July 8, Santa Ines, July 9, Santa Ursula, July 10, Gawad Kalinga, July 11, Sitio, Virgen de los Remedios, July 12, Villa Santiago, July 13, San Agustin, July 14, San Juan Bautista, July 15, San Juan Nepomuceno, at July 16, ing pamagbalik king Pisamban para king pamagmula na po ning kikatamong novenaryo para king fiesta ng Apong Tiago. Kapanyawsan po, karing hanggang makapailalam po king kikatamong Commission on Liturgy, ng hanggang liturgical ministers tamo po, bukas po alas 9 hanggang alas 11 ning abak atin tamo pong liturgy seminar, kaya na pong Father Aisen John Cruz, king kikatamo pong lumang kumbento. Ren pong egan-aganang lay liturgical ministers, choir, lecom, altar servers, CMDC, at ding sablang susuyo po, king altar at king banalamisa at karing sakramento. Kaya bela po kaya pong liturgy updating tamo po bukas, kambe na pong Father EJ, alas 9 hanggang alas 11 na po ning abak. At po banda pong alas
7:30 o ang bandang 7:45, quarter to 8, maganda po yung kikatamo pong reorientation, kareng pong CPCs at kareng BEC coordinators, kareng CPC, king kikatamo pong paralan ng base ecclesial community. Agkatanda kayo rin po, dahil pong bisa po makyabe, king kikatamo pong magpakilala pa si Bayo, king kikatamo pong base, paralan ng base ecclesial community, king kikatamo pong Balen Betis, puwata pong around quarter to 7:30 or quarter to 8, magmulaya po ing kikatamo pong orientation at ing kikatamo pong BEC session. Dakal pong salamat kay kayungan. Talakad tamo pong ngeni at parangalan tayo po ing kikatamong patulunan i Santiago Apostol. Inginuman tabi kay kayo, At kaya ka, ante at bendisyonan na kinin Diyos sa mayupayang tutukang beda rin kaya kayong familia at pakamalan king biye. King lagyo ning ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. pume kayo king kapayapan. Salamat King Diyos.